Azul fell-awen i kunwi d kunemti i d-iqqimen yid-neɣ ɣer tedwilt-agi. Ḍemɛeɣ di Sidi Ṛebbi i wakken ad isnerni liman n wid tt-id-yumnen s Mmi-s Yasuɛ, ma yella d wid mazal ur fkin ara tudert-nsen d lweqt i wakken ad t-jerrben u ad ɛerḍen, imar-nni ad xtiren. Ass-a bɣiɣ ad cerkeɣ yid-wen yiwet n temsalt i yeɛnan irkelli imdanen. Am akken neẓra, imdanen n ddunit merra, lamma irkelli tettamen s Sidi Ṛebbi, umeɛna bɣiɣ ad ruḥeɣ ad ɛeddiɣ akkin i wannect-a. Bɣiɣ ad d-hedreɣ mačči kan ɣef tẓallit, umeɛna ɣef amek i d-yettarra Sidi Ṛebbi taẓallit. Yenna-d Lmasiḥ deg wawal-ines: "Ssutret, a wen-d-ittunefk, nadit, ad tafem, sṭebṭbet, a wen-d-telli tewwurt. Xaṭer win inudan, ad yaf, win i yesṭebṭben, a s-d-telli tewwurt, win yessutren, a s-d-ittunefk." Bɣiɣ ad d-rṣiɣ neɣ ad d-tekkiɣ ɣef tlata n tɣemmar-agi i yeɛnan taẓallit. Awal amezwaru ad d-hedreɣ neɣ ad d-awiɣ ɣef wayen i d-yenna Lmasiḥ: "Ssutret i wakken-nni a wen-d-ittunefk." Neɣ win yessutren, a s-d-ittunefk. Ilaq ad nẓer belli taẓallit d asuter i Sidi Ṛebbi. Ur nezmir ara ad nqerreb ɣer Sidi Ṛebbi, neɣ ad s-nessuter ma yella ur numin ara belli yella Sidi Ṛebbi. Ad d-tinim ahat s tidet, c'est logique, ur d-tenniḍ ara lḥaǧa meqqren. Umeɛna awal n Sidi Ṛebbi yeqqar-d, ilaq win ara iqerrben ar Sidi Ṛebbi ad yamen belli Sidi Ṛebbi yella, ad yamen belli Sidi Ṛebbi yettarra-d tiẓalliyin i wid i s-yettẓallan. Taẓallit-nneɣ ilaq ad neɛlem belli tesɛa azal zdat Sidi Ṛebbi. Asuter-nneɣ, taggara-ines d tirrin a ɣ-d-yerr Sidi Ṛebbi. Ur ilaq ara ad nili am ideyyaniyen, neɣ am wid yettqerriben kan ɣer Sidi Ṛebbi, axaṭer ar ɣur-sen iwar, neɣ d ajadarmi, ma tebɣam ad d-iniɣ akka, neɣ ad s-neẓẓal i wakken-nni i taggara a ɣ-iqbel. Umeɛna, awal n Sidi Ṛebbi yebɣa a ɣ-yefk afud i wakken-nni ad s-nessuter, u yettak-aɣ afud, u yeqqar-aɣ-d belli d netta ara d-yerren i usuter-nneɣ. Ṛebbi d azemmar, Ṛebbi meqqer, yenna-d di tektabt n nnbi Icɛaya, yenna-k: "Afus-iw ur meẓẓi ara, ameẓẓuɣ-iw ur yeɛẓig ara." Afus n Sidi Ṛebbi meqqer i leslak. Ameẓẓuɣ n Sidi Ṛebbi isell-d i usiwel n warraw-is d yessi-s. Ur ilaq ara ad nekcem deg uxemmim-nni ɣef i yeɛnan Sidi Ṛebbi. Llan kra qqaren Sidi Ṛebbi ibɛed, Sidi Ṛebbi yewwi-aɣ-d lḥal kan ad t-neɛbed, ad t-neckeṛ kan, asuter-agi, amek ur ẓriɣ ara ma yella d-yerr neɣ ma yettarra-d. Sidi Ṛebbi iqsed-d i wakken ad d-yerr i tẓallit-ik. Seg yimi n Mmi-s Yasuɛ Lmasiḥ i k-d-yenna: "Ssuter, ad k-d-ittunefk." Yettkemmil wawal n Sidi Ṛebbi, yenna-d Yasuɛ Lmasiḥ: "S kra n win inudan, ad yaf." Ma yella tnudaḍ Sidi Ṛebbi, ad tafeḍ. S kra n win yettnadin Sidi Ṛebbi s nniya-s, yettaf-it. Yenna-ak: "Nekkini ttaǧǧaɣ ay d-afen wid i yettnadin s nniya." Ad tqerrbeḍ ɣer tẓallit, xaṭer telliḍ di lexṣaṣ, d lḥeqq fell-ak. Llan kra daɣen beqqun ad qerrben ɣer Sidi Ṛebbi i wakken-nni ad nadin udem-is, ad t-issinen. Wagi i d aqeddim wis sin n tẓallit. Xaṭer ur d-nleḥḥu ara ɣer Sidi Ṛebbi, axaṭer yettarra-d kan i tẓalliyin, umeɛna yessutur-aɣ-d ukan ad nqerreb ɣer ɣur-s akken ad t-nissin amek i yella, d acu-t. Ur nezmir ara ad neɛbed win ur nessin ara. Neɣ mulac lɛibada-nneɣ ad tettili di tugdi akked ccek. Ama dra ɛǧibeɣ-as, ama dra ur s-ɛǧibeɣ ara. Nniɣ-d Lmasiḥ, win inudan ad yaf. Tnudaḍ Sidi Ṛebbi, nadi s tẓallit, ad tafeḍ, ad t-id-temmagreḍ, ur qeṭṭeɛ ara layas. S kra n win iqerrben ar ɣur-s, yemmuger-it-id. Ilaq ad neɛlem belli si tazwara ulac win inudan Sidi Ṛebbi. Yenna-ak deg wawal-ines, denben akk yimdanen, ura d yiwen ur yuklal tagelda-inu. Yeqqar-d si tama nniḍen, ura d yiwen ur yettnadi udem n Sidi Ṛebbi. S tidet, ula d yiwen ur t-yettnadi. Umana d netta i ɣ-d-inudan. Luluf n lesnin ala netta yettak-d imceggɛen, lanbeyya, i wakken i ɣ-d-yehder, i wakken ad d-iheggi tasin n mmi-s Yasuɛ. D netta i d-inudan fell-aneɣ. Di taggara n ddunit, inuda-d fell-aneɣ s Yasuɛ Lmasiḥ. Nekkini ur nudaɣ ara Sidi Ṛebbi, umneɣ belli d netta i d-inudan fell-i, yiwwas i tudert-iw fkiɣ-as tudert-iw. Nniɣ-as, si ar zdat ad tiliḍ d Sidi-w, ay Illu. Akken i d-inuda fell-aneɣ, ilaq nekkni daɣen ad nnadi. Ilaq di tẓallit ad neḥfeḍ, mačči kan ad nessutur i wakken i aɣ-d-yefk, d lḥeqq fell-aneɣ, ma nella di lexṣaṣ ad s-nessuter, mais ma yella nella di litta, ad t-neḥmed, wa nnadi udem-is, wa nnadi lebɣi-s, xaṭer acḥal d abrid nessutur, ur nettwali ara lfakya n tẓalliyin-nneɣ neɣ usuter-nneɣ. Xaṭer ur neḥṣa ara lebɣi n Sidi Ṛebbi. Anda naf lebɣi n Sidi Ṛebbi? Lebɣi n Sidi Ṛebbi, a gma, a weltma, a win i d-isellen, deg wawal-is, di la Bible. S wannect-a i nezmer ad nissin Baba-tneɣ igenwan d lebɣi-s. I wakken ad niḥfiḍ, ad nettnadi lebɣi-s. I wakken tiẓalliyin-nneɣ ur ttilint ara d usuter i wakken ad nesseṛwu tanefsit-nneɣ, umeɛna i wakken ad nexdem lebɣi-s. Ilaq ad neḥfeḍ ad nnadi lebɣi n Sidi Ṛebbi. Yenna-d uqeddac Yuḥenna di tebṛat tamenzut, yenna-d, nesɛa tteḥqiq-agi, neɣ netḥeqq, neɣ nettkel, belli ayen i s-nessuter, ɛla ḥsab n lebɣi-s, neḥṣa belli a ɣ-t-id-yefk, ayen nebɣu nessuter-as-t, neẓra belli d netta ara d-yerren i tẓallit-nneɣ. D tagi i d ṭṭmana i nesɛa, i d-yenna uqeddac Yuḥenna. Bɣiɣ ad wen-d-iniɣ d tagi n ṭṭmana mkul amasiḥi, mkul tamasiḥit. Nadi lebɣi-s, tessutreḍ i wakken Sidi Ṛebbi ad d-yerr i lexṣaṣ-ik, i wakken ad tissineḍ lebɣi-s. I ma tetḥeqqeḍ belli ayen akken i tessutureḍ d lebɣi-s, ilaq ad tesɛuḍ teḥqiq neɣ lettkal neɣ liman belli ad d-yerr i tẓallit-ik. Tamaṭ neɣ tanqiḍt tis tlata, yenna-d, win yesṭebṭben ad s-d-telli tewwurt. Yewwi-aɣ-d lḥal daɣen ula d nekkni ad nesɛu di tudert-nneɣ ṣṣenf-agi n tẓallit. D asṭebṭeb, d acu d lmeɛna-s? Ad ndum di ṛṛuḥ n tẓallit, xas nwala ur teftiḥ ara tewwurt. Yefka-d tteswira nniḍen Lmasiḥ, yenna-k ilaq ad d-taẓem ɣer Sidi Ṛebbi am tmeɣbunt-nni i yessuturen i yiwen ur nesɛi ara ul, i yiwen n juge de paix ur nesɛi ara ul. Umeɛna almi i s-tessutur kul ass, tettruẓu-yas aqerruy-is, yeɛya seg-s juge de paix-nni, d acu i yexdem? Yenna-yas, tameṭṭut-agi ad teqqim akka daki alma d asmi ara as-rreɣ i tẓallit-ines, i lebɣi-ines, i usuter-ines. Ihi as-fkeɣ ayen tebɣa, akka i teǧǧ tranquille. Sidi Ṛebbi yelha, mačči d win n diri. Sidi Ṛebbi yebqu i wakken ad iwali ma yella dɣa neṭṭef deg-s. Acḥal d abrid Sidi Ṛebbi mačči d lebɣi ur yebɣa ara ɣ-d-yerr, umeɛna yebɣa ad iẓer amek ara nexdem ma yella mazal ur nwala ara lfakya n tẓallit-nneɣ. Yessutur-aɣ-d i wakken ad ndum, i wakken dima ad s-nesṭebṭub, ad s-nessutur alamma yelli-d tawwurt. Xaṭer ilabud ad d-yelli tawwurt. D netta i tt-id-yellin di mmi-s Yasuɛ. Netta i ɣ-yellin tiwwura igenwan, d netta i ɣ-d-ifkan leslak nebla ma yella nḥella-t-id, nebla ma yella nuklal-it-id, d netta i ɣ-d-ifkan mmi-s ɛzizen, Amek ur ɣ-d-ittak ara lumurat nniḍen ma nessuter-asen? Iswi-inu deg wawal-agi i d-ferqeɣ yid-wen, i wakken ad wen-fkeɣ afud. I wakken ad wen-fkeɣ afud ad tjerrbem. Mačči d lḥeqq fell-ak, mačči d lḥeqq fell-am ad d-tiniḍ belli atan wakka i d-iskiddib. Mebla ma yella ur tjerrbeḍ ara. Ssutreɣ-ak-in tura ad teknuḍ tagecrirt, ad tessutreḍ i Sidi Ṛebbi i wakken ad d-yerr i lexṣaṣ-ik. Ama d lxedma, ama d lehna, ama d ḥellu, ama d tuffɣa si ccedda. Jerreb-it tameddit-a. Ini-as a Sidi Ṛebbi, tenniḍ-d, ssutret ad awen-d-ittunefk, ihi nekkini ssutreɣ-ak-in a Sidi. Xaṭer lebɣi n Sidi Ṛebbi d ḥellu, lebɣi n Sidi Ṛebbi d lferḥ, lebɣi n Sidi Ṛebbi d lehna, lebɣi n Sidi Ṛebbi d leslak. Ḍleb-as akka telliḍ, ur s-qqar ara ur uklaleɣ ara, ula d yiwen deg-neɣ ur yuklal. Ma yella nqerreb ar Sidi Ṛebbi, nqerreb s yisem n Mmi-s Yasuɛ. Ula d yiwen ur yuklal ad ikcem tagelda n Sidi Ṛebbi. Sidi Ṛebbi ur ɣ-d-ittarra ara axaṭer nuklal, ur ɣ-d-ittarra ara axaṭer nif wiyaḍ, yettarra-d iẓalliyen-nneɣ axaṭer neṭṭalab-as s yisem n Mmi-s Yasuɛ. Ma la tḍelbeḍ, ad k-d-ittunefk. Yenna-d, ad k-d-fkeɣ nnig tmerǧiwt-inek. Iswi-inu ad tjerrbeḍ, wa ɣ-d-terreḍ s lexbar. Wa twaliḍ acḥal i yezmer, wamek i yella Sidi Ṛebbi ɣer tama-inek, iḥemmel-ik. Ur yettraǧu ara alamma tennekmaleḍ, ula d yiwen deg-neɣ ur yennekmal. Yettraǧu ad d-truḥeḍ s nniya-inek. Yettraǧu ad d-truḥeḍ s lexṣaṣ-inek, ad tqerrbeḍ ar ɣur-s, wa twaliḍ acḥal i yelha. Xas kečč d amcum, Sidi Ṛebbi yelha. Xas kečč d amednub, Sidi Ṛebbi yebɣa ad k-isellek. Aẓ-d ar ɣur-s. Idir yid-s, jerreb yid-s taswiɛt-agi, wali ma yella d amekdi i yella. Tiniḍ-d i wid d tid yumnen s Lmasiḥ, crek yid-sen ayen akka ad d-teddreḍ. Crek daɣen ayen akka ad d-teddreḍ akked wid d tid ur numin ara, i wakken ad d-ffɣen si teswiɛt-nsen, i wakken ad amnen akken ad tamneḍ keččini. Umneɣ belli nesɛa tazmert di Mmi-s Yasuɛ. Akka d-nniɣ, taẓallit-nneɣ mačči axaṭer d iḥeqqiyen i nella, mačči axaṭer d iqeddisen i nella, umeɛna axaṭer nessutur s yisem n Mmi-s Yasuɛ. Almi axaṭer nekni nettamen s umceggeɛ i ɣ-d-iceggeɛ, s umsellek, s Mmi-s ɛzizen. Yenna-d deg wawal-is, netta i d-yefkan Mmi-s ɛzizen, amek ur wen-d-ittak ara lumuṛ nniḍen sennig wannect-a? Ur icuḥ ara i Mmi-s. Yya-d ar ɣur-s. Akka i k-d-yefka Mmi-s, yebɣa ad k-d-yefk lumuṛ nniḍen nnig wannect-a. Ẓẓall-as tura s yisem n Mmi-s. Amin.